ngasi nungtin pung manga ka minit kun gani thoi phawba sajibui tha suni matungdi kalen gi nonga palani ngasi tang tara ga tare tha mari lising ani ga kungom doi sajibui tha su numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari an boine lokha jaba mes rasifal nasa naina kok sahanba naitom warep loba mang mani hengada banumini miyam nadi yagani palamba nasak naransu sakhut kani lecha pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leichini angangba brisra singful mathibale roida banumini matam manghandana afaba thabak sing panghoba asing sakani yungi wa taba thona phudokpa kana jagani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angauba mithun rasingful wakal thokani ningbadumak akhanaba thabak oirabasu sangkhona pangba ngamjagani marup afaba lakani tungi poramsu khangani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leinapu kismis karkara singful marumapa natrabasu miyamga loinaba thabak sing mai pakani palamba senthumsu phangbagi nuaiba leigani hudagidi cheksillu pangthaganu lecha pakhang yoina maridi phari thoni polam lei angauba chen singara singful puning leitana amadi akhang ahi wa tanaraga thau panggadaba numini anam talaba amadi asawba mangoi naraba mathibata nangani lecha pakhang yoina matam hawan ko thoni polam leichini angangba mathangda lokhachaba kanyara singful anoba salakani sendong chawgani wanom thonom di kanaroi hakchang su nungai ba wali yenaba yabada yaurunu lecha pakhang yoina ningjaba phangjagani thoni polam lei asangba higo tulara singful ngasi sunasana nagi lamda singnaba amadi waba leigani miwa laudaba phagani amaromda yetpa kanbagi kanaba lan sangbasu leigani lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam leicini angangba brisra singful pangamdaba thabak pangba yaba lakle ninghanaranu miyamgadi nungsinaba khajuk wali arapaga mari phanaba honabada kanajagani lecha pakhang yoina laibak phaba wali thoni polam lei angauba chem dhanura singful tungi thoram sindokpa khantharaga ningthina ngang sakpa higani asawba phingbana mangoinarbadi marup kharadi kainarani ingthau lecha pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam leichini angangba mathangda lakhosaba makara singful ningba mapa sagani afaba mingsat phangani yengnaba leramlabasu laksinjagani loksing khara walabasu thiba humbagi lamdadi kana jagani lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam leinapu kismis kumbara singful loksing di ningthina phudokpa ngamgani kanglon kaidrabadi lan tansinbasu ngamjagani miyamna sali huran banidi tathi cheksil lecha pakhang yoina mari hanagum phai thoni polam lei higo aroi boina lokhat saba minara singful napan taudraba amadi naito mangjin thadrabadi thoina kanaragadaba numini puning piena oijaba tansinba ngamgani mina su yai lecha pakhang yoina mi mari yamna phai thoni polam leichini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasi goibara sifal lusilapada khwai punakpu amukanna rajen khumukjamna khurumjari